Pikian dah. Tibo dah mamintak. Hau. Dak mungkin hau. Itu punyo hubungan ka awak. Dak ado dak payah. Nah, iyo, ngah. Ih, caliak awak beko pantuak. Batambah utang dek ngah. Ati, Bang. Ih. Banyak, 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 banyak. Sakik bana ati ni, Caro. Woi! Padiang! Makan. Aduh, Mak, cari samba. Lah, kamari lalu. Ah, Mak. Ko, Mak, cari samba, Mak, cari pudun. Oh, cari samba. Ah, Mak. Oh, baka dari rumah balabiah tadi. Pulang dari lai lamak, lai lamak, Mak. Lai, lamak, ah. Ah, sia, Mak? Sadang apo tadi yo, takana makan, ah. Ah. Oke, gini, Mak. Oh. Mak, kasih, Mak. Yup. Untuang lah den karajo tadi, dapek iko den. Iyolah, kaya paja tadi. Dapek den tu gatok di rumah. Ah, ko lai gaya. Ko lamak je leh bantuak dibukak kini tu, bah. Ah, beko sajo di rumah, ko lamak, bang, eh. Ah, ni nyubo dek paja ko. Turuk ni. Hei! Eh, Pak Ji. Ah, babau lah. Oh, iko, oleh-oleh, Pak Ji, ya. Duit lah awak lu dak. Eh, kan nan lamo lah. Aro, Pak Ji. Ah, ya. Eh, sok-sok lupo lo bagai. Ah, ya. Oh. Ah, dak buliah. Jan dilupo-lupo ni, tu dak buliah tu dilupo-lupo. Dak ado lupo, Pak Ji. Sabugi awak kato, Pak Ji. Eh, patang janji saminggu, 2 minggu, 3 minggu, 4 minggu, 5 minggu, 6 minggu, 7 minggu, 8 minggu, 9 minggu, 10 minggu, 11 minggu, 12, 13, 14, 15, lah bara lamo dah. Agak 20 ari lai, Pak Ji. Eh, dak ado dah. Ni ibu ang rumah lah mangka-mangka, kadang tanyo tak sabanta. Tu baa, Pak Ji, baa caro, Pak Ji. Pagilah kato kito dulu. Dah agak 20 ari lai, Pak Ji, ya. Ha. 20 ari lai. Wah, dong. Iko dak ado, Pak Ji. Iko oleh-oleh nyo, Pak Ji, dari mamak ni. Oleh-oleh, ya? Sakali dah, ah. Ah. Sakali lah. Ah, dong. Mangarati se lah awak, Pak Ji, minta-minta barutang awak amuah gitu. Indak cito lah. Awak bersahabat. Tapi ko cuek anak bini lo ka Pak Ji, ya. Awak duduak kampuang dak buliah tu. Tu baa utang ni, baa utang kok gin kok ka Pak Ji lai bapotong. Di korting, di korting. Ha. Lai agak banyak. Saparampek, saparampek. Yo nah, Pak Ji, ya. Iyo. Ibu bana deh, Pak Ji. Ko lamak, Pak Ji, ya. Eh, ko lamak, Pak Ji, ya. Eh, raso alun lamak tu, den cubo lo lamak. Pak Ji, ya. Silaturahmi awak, silaturahmi. Pak Ji. Dak buliah macam tu. Silaturahmi awak, awak duduak sakampuang ko. Ha, kasih deh. Pak Ji, ya. Lah. Iko nah iduik. Ado pek siak nyo mintak ado, ado Pak Ji. Pak Ji karak gadun. Paruik kanyang. Kok ka parang urang, parang lah lai. Rasaki musang dak dek alang, rasaki ayam dak dek musang. Urang-urang banyak utang tu, tunjak bunyi, eh. Kak tangik-angik saketek, ha. Ah, nan tangik-angik wah. Nyak paruik lapa wah. Kareh bono ah. Hehe. Tu takok. Ah, ko yo. Ah. Ko dak onde-onde, galamai. Ha. Ha. Kusah ngah. Galamai, lunak. Onde-onde babulu-bulu. Iko iyo ngah. Mandek. Hai ko. Hah? Balado-lado. Ih. Ai, tu. Nauak iruang ah. Ih, caliak dek ang beko pantuak. Batambah utang dek den ah. Ateh ilang. Hihihihi.